Олег! Да-да-да-да-да. Эп кунта. Сире малтан ҫул паратпӑр. Пирӗн чи ваттисем, тӑхӑрӑнтӑна каҫсем икӗ палӑк панча ларас кавсем. Вӗсене йывӑртарах ҫӳреме. Ага. Кӑна хутаҫ теҫҫӗ пуль, мӗнле калаҫ? Хутаҫ мар. Хутаҫ мар, мӗн ку? Ӗскеттӗр. Мӗнле? Ӗскеттӗр, акӑ. Акӑ. Асӑнмалли. Мӗнле калаҫҫӗ чӑвашла? Э? Ӗҫ? Ӗскеттӗр. Ӗскет. Ӗскеттӗр. Ӗскеттӗр. 70 ҫулхи. 70 ҫулхи ӗскеттӗр. Раз, два, раз. Раз, два, раз, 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 раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, раз, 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 раз. Ҫынта улман кунта, ашшӗ Эп Ульянов ҫинчен. Канаш хаҫат редакторӗ. Канаш хаҫат ҫырӑнатӑр-и? Эп Вот, эпӗ редактор Лена Мустаева. Ялмар, пире пурне те пӗлетпӗр. Икшер хут вулап Спасибо. Чӑвашла, чӑвашла ҫырӑнӑр, ачасене Так, тепӗр вуламалли пур, ҫемелли пур. Весӑртне ҫӗрсе вулап. Темле те пулать, да. Патрин Килӗшмелле. Килӗшетпӗр. Йӗрки горки пен пылӗ те чехесе пур. Апла питӗ аван. Апла пӗр пекех пирӗн чӑвашсемех. Вара вӗсене асӑнар та, кайран вара ӗнтӗ уйри ырӑ пулӑшӑн, выльӑх-чӗрлӗхшӗн, ҫутӑ хӗвелшӗн вара калаҫар. Асӑнар. Пурте кӗл тӑвакан умне тӑма юрамас. Хыҫала тӑмалла пурте. Хыҫала тӑмалла. Эсен те Элтепер. Пӗрремӗш хут пирӗн Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче пӗтӗм чӑваш тӗнчин Элтепер мӑчаварӗ Ешентей мӑчавар килсе ҫитрӗ. Пирӗнтен ӑслӑ ҫынсем нумай пулнӑ. Пирӗн хыҫҫӑн та пулаҫҫӗ пуль. Хамӑра ӑслӑ тесе шутлар мар, ҫапла вӗт. Эп нумай каламас. Чӑн малтан мӑчавара сӑмах паратӑп. Вара ун хыҫҫӑн эпир хамӑр программӑпа кӗлӗ хыҫҫӑн ирттерӗпӗр. Юрать-и? Епле, Ешентей? Так, ҫапакансем те малтан тӑрӑх хӗрринчен ҫапӑр. Юрамас вӗсем. Ҫак, юрамас. Килте тӑрапӑр ҫакӑн пек. Ага, тӗрӗс тӑвать, тӗрӗс тӑватӑр. Аслӑ Турӑ пире ӗнтӗ каҫартӑр, эпир малтан ваттисене асӑнатпӑр. Масар ҫинче Чӑваш кассин пин ҫул хушшинчи чунӗсем выртаҫҫӗ. Вӗсен ӳчӗсем кунта, чунӗсем вӗсем пирпе пӗрлех. Хура халӑх вӗсем пире ырӑ сунасчӗ. Тӑван халӑх ан пӗттӗр теҫҫӗ. Пирӗншӗн хӗвел яланах ҫутаттӑр теҫҫӗ. Пирӗн чӗлхесем ҫемҫе пулччӑр теҫҫӗ, яка пулччӑр теҫҫӗ. Пӗтӗмпе килет, пӗтӗмпе. Икерчӗ ҫине пылне Ӗнтӗ выҫӑ ан ҫӳреччӗр, тутӑ ҫӳреччӗр. Эпир вӗсене асӑнатпӑр, вӗсем пире ан асӑнччӑр. Йывӑр тӑпри пулсан та ҫӑмӑл пултӑр. Ӑшран ан хыпчӑр. Ҫӑмартине ҫакмалла-и? Ҫӑмарта юратап. Хура халӑхӑн пурнӑҫӗ ҫавнашкалах ҫаврака пултӑр. Ҫак ҫӑмарта мӗнле яка, мӗнле мӑнтӑр. Вот. Пурин валли те пултӑр, пурин умӗнче те пултӑр. Пурин умӗнче те пултӑр. Юрӗ, вӑхӑтран ҫӳрӗр, вӑхӑтран кӑвартан, ҫилтен тӑмантан, курайман тӑшмантан сыхлӑр, сыхлӑр. Турӑ, Турӑ сывлӑх пар, пирӗшти телей пар. Куна калаха памалла, ҫак? Килдуатна? Черкене, черкене. Сӑмахне калатӑр сӑмахне? Вӑхӑтран вӑтаннӑ, пӗр вӑхӑтран ҫӳрӗр, вутран кӑвартан, курайман тӑшмантан, ҫилтен тӑмантан сывлӑхтӑр, Турӑ сывлӑх пар, телей пар, тырра пула теме пар, выльӑх-чӗрлӗх хунама пар, ача-пӑча ӗҫлетӗр. Ай-ай. Пурне те сывлӑх пар, телей пар, килӗштерен тытатпӑр. Телей. Кашӑк пурччӗ пӗчӗккӗ кашӑк. Йӑтса пар, йӑтса пар. Кашӑка ӗнтӗ касма йывӑр. Эпир ӗнтӗ тен вӑхӑтсӑр тӑватпӑр, тен пӗлместпӗр. Малтан каласнишӗн хӑваратпӑр. Кайран мала тен каласараппӑр. Эсир пире каҫарӑр. Эпир сире асӑнса Ульгака мана та пар-ха. Я луна мадрaf. Ҫӑмартине нумай янӑ. Хыта ҫӑмарта Чӑкӑт. Ага, Пурте кунта, пурте пӗрле. Асӑнса мӑчавара пар. Уйрӑм кашӑк кирлӗ мар. Кил, Ярухин. Семья юратать Кил. Кашни сасӑ пар микра? Мӗнле парӑпа? Мӗскер тума тер? Ӑнланмарӑм. Ху валли пуҫтарса хумалла сывлӑх укҫи. Арча тӗпке. Ӑна мана вара. Сывлӑх укҫи ку Сывлӑх укҫи. Сывлӑх укҫи. Ала урӑх кӗсен, урӑх кӗсен чикес-ха. Кун пек ял урӑх ҫук, халӑхӗ те кунта урӑхларах, кунта вӗсем хастар. Тен, Российӑра та ҫук пуль, мӗншӗн тесен хӑйне, хӑйне евӗрлӗ кунта мӗскӗн халӑх пурӑнмасть. Чӑвашкассинче ӗлӗкех маҫтӑрсем нумай пулнӑ. Кӑҫатӑ тума пуҫланинчен пулса лайӑх пурасем, тимӗр ӑстисем, ну, тӗлӗнмелле чӑн-чӑн чӑваш йӑлипе пурӑнакан халӑх. Эп ҫавна калатӑп, питӗ шел, кунта пирӗн район администрацинчен те килнӗ, вӑл мана савӑнтарать. Ял администрацийӗн поселени те пӗр пуҫлӑхне те куртӑмӑр Владимир Петровича. Мӗншӗн тесен, мӗнле пирӗн чӑвашсене хирӗҫ пулас пулсассӑн та администраци эп ӑна тӳрремӗн калап, мӗншӗн тесен ман полномочисем пур. Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен президентӗн вице-президенчӗ пулса тӑратӑп. Ҫапла вӗт Краснова, хулан эсӗ, ҫапла. Смотрите, вот енчен эсир вилнисене хирӗҫ кайсан, халӑха хирӗҫ кайсассӑн нихҫан та никам та ырӑ курман. Акатуя ятарласа палатка лартмарӗҫ. Кӑҫал пирӗн патриарх 170 ҫул тултарчӗ Иван Яковлевич Яковлев. Ҫак ялта пуҫланса кайнӑ унӑн уявӗ. Хисеплӗрен те хисеплӗ ял администраци пуҫлӑхӗ Владимир Петрович мана ҫыру ячӗ. Эпир губернаторӑн программипе ӗҫлетпӗр. Эпир сирӗн мӗнпе не считаем нецелесообразным провести Яковлева, мы сами проведем мае-июне терӗ. Паян юлашки кун эсир ирттереймерӗр. Апла пулсассӑн та эп тав тӑватӑп Анатолий Александрович Узикова, кунти автономи чӑвашсен председателне Сайдяшев, Анатолий Васильевича. Эсир халӑхпа пӗрле. Халӑхран уйрӑлма юрамасть. Ҫеҫпӗл Мишши те хӑй вӑхӑтӗнче ҫапла каланӑ. Кермеш чун вӑл, кӗсье пит, унранах Петӗр Хусанка куҫсӑнах унран кулатпӑр тет. Ман ун пек савӑнас килмест. Ваттисемпе пехилӗсемпе пирӗн малалла пымалла. Эсир пӗлетӗр, 30 ҫул каялла кунта чӑваш мӗнле сӑмах пулнине. Халь кашни хулара йӗркеллӗ хуть те мӗнле ҫын та чӑваш пулма тӑрӑшать, пирӗн ҫине пӑхать. Эпир апла пулсан тӗрӗс ҫулпа пыратпӑр. Эпир региона пирӗн Ульяновск облаҫне ертсе пыракан Сергей Иванович Морозов хушшине пурнӑҫлатпӑр, программӑна ҫитес ҫула хатӗрлетпӗр. Ҫавӑнпа та эпӗ питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн ҫак пысӑк палӑка тепӗр историллӗ пулӑм тӑвакан ҫынна Садяшев Анатолий Васильевича, вӑл ертсе пырать ҫак ӗҫе. Хисеплӗ Ешентей, мӑчавар пирӗн пӗрремӗш хут пирӗн Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче чыста мухтав, ҫулу такӑр пултӑр кунта килсе ҫӳреме пире амрапӑр. Чӑваш тӗнчи вӑл пӗрре, эпир ытлашши мар, пире тӗрлӗ регионсене пайланӑ пулсассӑн та пире тӑван чӗлхе пӗрлештерет, тӑван йӑла-йӗрке йыхӑрать. Лайӑх пулсассӑн, хамӑр йӑла-йӗркесене тытса пырсассӑн аслӑ ҫимӗке те эпир пӗрле пуҫтарӑнатпӑр, никам хушмасӑрах тӗрӗс вӗт. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк тав. Историне хамӑр туса пыратпӑр. Чӑваш халӑх академикӗ Селендеев Василий Алексеевич пирӗнпе пӗрле, мана ертсе пыма хушнӑ Анатолий Васильевич. Ирӗк парсамӑр, эсир виҫсӗр ҫак историллӗ пулӑма пурнӑҫлама, вилнисене асӑнса лартнӑ палӑка уҫма сире. Тархасшӑн. Васильевич сӑмах каласшӑн мар-и? Сӑмах калама пулать пӗрер сӑмах. Вӑхӑта сая ярас мар тесе эпӗ кӗсье кӑна ҫырса хутӑм. Ҫавӑнпа та сире ҫакна мӗн ҫырса хуни буквально 5 минут хушшинче каласа паратӑп. Мӗншӗн тесен хӑш-та пӗр чухне ҫам пек пулать. Калаҫан-калаҫан, а каламалли сӑмах пуҫран тухса ӳкет те нимӗн те калаймастӑн та. Вот ҫавӑнпа та хисеплӗ юлташсем, тӑвансем, ял-йышсем, аякра килнӗ хӑна туссем. Паянхи кун Чӑвашкасси ҫыннисемшӗн чи савӑклӑ кун. Хамӑрӑн мӑн асаттесемпе асаннесене асӑнса палӑртни Улаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансемшӗн чи чаплӑ вӑхӑт, чи чаплӑ уяв. Ҫак асӑну юпине лартма тӑрӑшнӑ ҫынсене тав сӑмахӗ калас килет. Сывлӑх сунса малашне те ҫутӑ та таса ӗмӗтсемпе пурӑнма сӗнес килет. Уйрӑмах чыс, мухтав, мухтав малашне те ҫакӑн пек хастар пулни сана илем кӳрет, Садяшев Анатолий Васильевич. Эсӗ тӑрӑшман пулсан кун пек ҫутӑ сӑнарлӑ асӑну юпи пулмастчӗ. Тавах сире, Анатолий Васильевич. Эсир тӑрӑшни, вӑхӑта шеллемесӗр ӗҫлени Чӑвашкасси ҫыннисемшӗн сирӗн енчен чи пысӑк парне. Ҫавӑнпа та санӑн умӑнта ял-йышсемпе ваттисен умӗнче пуҫа таятӑп, вӑрӑм ӗмӗр сунса тата ҫакӑн пек чаплӑ ӗҫсем тума сӗнетӗп. Ҫакӑн пек тӑрӑшуллӑ ҫынсем нумайрах пулччӑр, ун чухне нихӑҫан та япӑхмӑпӑр. Пуҫаруллӑ ҫынна пулӑшса пыракансене те пысӑк тав. Толя Васильевич, Анатолий Васильевич вӑл хӑй кӑна мар, ӑна нумай пулӑшакансем пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпӗ вӗсене хам ятран, сирӗн ятӑртан пурне те пулӑшакансене укҫа-тенкӗпе, ӗҫпе тав тӑватӑп. Ырӑ-сывлӑх, телей кун-ҫул, нумай ӗмӗр вӑхӑт пурӑнма сӗнетӗп. Кӗскен кӑна Чӑваш касси ялӗ ҫинчен нумайӑшӗ пӗлмепӗр, нумайӑшӗ пӗлетпӗр, анчах та тепӗр иртни никама та сиенлӗ мар. Чӑвашкасси ялӗ ҫинчен ҫырса хӑварни архивра ниҫта та ҫук. Нумай лартӑмӑр, нумай ӗҫлерӗмӗр, нумай ҫӳрерӗмӗр. Чӑвашкасси кӗнекине те кӑлартӑмӑр 2012 ҫулта. Станьял ҫырса хӑварнӑ тӑрӑх Станьял сӑмахӗ кун пек Чӑвашкасси кун пек чӑваш ялӗсем ҫинчен родословие ҫырса хӑварнӑ кӗнеке хальччен пулман тенӗччӗ. Ӑна ҫырнӑччӗ 2012 ҫулта Хыпар хаҫатра тухрӗ вӑл декабрь уйӑхӗнче Станьял сӑмахӗсем вӗсем Виталий Петрович Станьял. Чӑвашкасси ҫине ҫырса хӑварни сыхланса юлнӑ тенине илтнӗ. Анчах та вӑл документсем пире, документсемпе пире усӑ курма тивмерӗ. Ярамайпа Чӑвашкасси ҫинчен пире Денилов Владимир Петрович каласа панӑччӗ. Ярамай председательпе пирӗн председатель пӗрле туслӑ пулнисем вӑл каласа панӑ пулать, как будто Чӑвашкассипе Ярамай ял историйӗ архивра Буинскра упранать тесе. Эпир Буинскра ҫитрӗмӗр, Буинскра та иккӗш кун лартӑмӑр архивра. Ну, вӑл Буинскри архиври материала тупаймарӑмӑр. Но Ярамайра ксерокопи туса илни пуррине илтнӗ. Ярамай ялӗн историйӗ пирӗн ялӑн историйӗ пек пӗр пек тесен те юрать. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен пирӗн тӑрӑха Сӑр, Сурски районне кӗрекен Хӑвай тата Ыркасси ялӗнче пурӑннӑ икӗ чӑваш ҫемйи хӑйсен Ындырчи тата Урманчи ятлӑ мишерсемпе пӗрле килсе вырнаҫаҫҫӗ кунтансем. Вот ҫак документсем Ярамайӗнче пур. Эпир архивра Ярамай музейӗнче архивра пулса ку документсемпе паллашса, ӑна вара унта пурӑнакан хӗрарӑм, кӗнеке ҫыракан хӗрарӑм унпа калаҫса ҫак материалсене эпир унтан илнӗччӗ. Ял виҫӗ ҫемьерен пуҫланса кайни документсене ҫирӗплетсе хӑварни ҫук. Анчах та ваттисем, анчах та ваттисем каласа пани ӑруран ӑрӑва куҫса пынине тата ял летописецӗ Сандркин Исмаль вӑл пинте тӑхӑр сакӑрмӗш ҫула ҫуралнӑ. Сандркин Исмаль ҫырса хӑварнисем пирӗн алра пур. Вӗсене эпир халь усрапӑр, пока архива паман, архива пама шутламапӑр-ха. Может быть, вӑл пире тата малашне кирлӗ пулать, мӗншӗн унта кирлӗ материалсем пур. Масар ҫинче виҫӗ ушкӑна уйӑрса пытарнӑ. Ӗлӗкренех кунта куҫса килнӗ чӑвашсем ак ҫак масара уҫассӑнах масара пайланӑ виҫӗ пая. Виҫӗ пая пайланӑ. И масар ҫинче те виҫӗ ушкӑна уйӑрса пытараҫҫӗ. Асӑнма кайсан та ҫимӗкре ҫаплах виҫӗ ушкӑнпа лараҫҫӗ. И кашни йӑх тымарӑн хӑйӗн вырӑнӗ. Йӑх-тымарсем хӑйсен вырӑнӗ. Вӑл халь пирӗн кӑшт сыхланса юлнӑ, юлашки вӑхӑтра пӗр вӑл вырӑна пӑсатпӑр. Кӑштах нарушени пулать пирӗн. Пӑхӑнми пултӑмӑр. Ларакансем лараҫҫӗ ушкӑнпа, но халь хӑш-пӗрисем уйрӑлса кайса ларакансем пур. Ҫак масар ҫине те халӗ те Халӗ пинте кун пулса уҫӑлнӑ ҫӗнӗ масар ҫинче те йӑла-йӗркене пӑсма пӑрҫа пекех пырать. Пӗрремӗш ҫемье пуҫӗ Тархан. Вӑл паттӑр, ӑслӑ, хӑюллӑ таркӑн пулнӑ, каторгӑран тарнӑ ҫын. Питӗ лайӑх тимӗрҫӗ, тимӗрҫӗ лайӑх пӗлнӗ. Унран ҫак хушамат нужно. Вот халь теперь внимательно итлесе пыр. Сам мӗнле хушамат? Тархан, Тархан йӑхӗнчен тухнӑ ҫак хушаматсем пирӗн Чӑвашкассинче. Садюхин, Аюгов, Абдульменов, Сорокин, Тимофеев, Сандркин, Кириллов, Енилов, Семенов, Юманов, Бикмендеев, Сидулов, Имулин, Симулин. Хальхи вӑхӑта ҫак ӑру йывӑҫӗ 12 сыпӑка ҫитнӗ. Халӗ кӑштах ирттернӗ те пуль чипер. Ку пӗрремӗш ҫемье, пӗрремӗш ҫын Тархан. Тархан вырӑнӗ пирӗн ҫак масарӗнче Чӑвашкассинчен пирӗн йӑхсем Асаттесем асаннесем килнӗ ку енчен. Масар ҫине кӗнӗ. Масар ҫине кӗресен пирӗн ҫак Тарханӑн йӑхӗсем сылтӑм енче. Сылтӑм енче, ак ҫакӑнта, ак ку енче акусем акӑ пурте. А кунта варринче, варринче Шинка иккӗмӗш ҫемье пуҫӗ Шинкарей. Вӑл лашман пулнӑ. Сӑр юханшывӗ тӑрӑх сулӑсем юхтарнӑ. Унран ҫак хушаматсем тухнӑ. Лисков, Кудряшов, Кузнецов, Усалуков Денисов, Александров, Алексеев Мавлютов, Мадьянов, Абдулов, Карташов, хушаматсем халь пирӗн ялта ҫук, Макаров, Садяшев, Ишкерев, Илбеков, хушамат ҫук, Афанасьев. Ку ӑру йывӑҫҫи тӑсӑлать вуникӗ сыпӑка. Кӑшти иртнӗ халӗ. Ку Шинкарей йӑхӗсем, Шинкарей вырӑнӗсем ак ҫакӑнта центрта эпир халӗ Шинкарей йӑхӗн вырӑнӗнче тӑратпӑр. Палӑка лартнӑ ҫӳлӗ вырӑна, центра, центрта пулнӑ Шинкарейсем. Виҫҫӗмӗш ҫемье пуҫӗ вӑл кайран килнӗ. Ҫак Индирчыпа Урманче тата Тарханпа Шинкарей вӗсем пӗр вӑхӑтра килсе Чӑнлӑ хӗррине вырнаҫнӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл йӑхсем нумайрах пулнӑ пулас. Юлашки виҫҫӗмӗш йӑх Элментюк хресчен пулнӑ. Ҫак Элментюк килнӗ Комсомольски район Асанкасси ялӗ тӑрӑхӗнчен. Хушаматсем тухнӑ ҫак Элментюкран. Ухливанов, Ильмендеев, Исливанов, Серендеев, Паймуков, Ильяров, Лисков, Портнов, Ендяров, Улендеев, Улендеев. Вот ку Асанкассинчен килнӗ чӑваш 7-8 ҫул каярах килнӗ вӑл. Пирӗн Чӑвашкасси ялӗ Ярамай Ярамай историпе танлаштарсан пирӗн ял пуҫланса кайнӑ пинте ултҫӗрмӗш ҫулсенче. Ку пирӗн ҫак Ярамайпа танлаштарнӑ даннӑйсем. Эпир Ярамай кӗнекипе кӑна усӑ курмарӑмӑр. Виктор Шӑмӑршӑ ятне каса Шӑмӑрша кӗнеке каса илсе килтӗмӗр Устяров. Пасна ҫинче пасна пур ҫаплӑ кӗнеке кунта каса кӗнеке илсе килтӗмӗр. Кайран тата тепӗр танлаштартӑмӑр та пирӗн веҫ килеҫҫӗ. Дикий поле текенсем ыттисем веҫ пурте килеҫҫӗ. Йӑла йӗркене упраса хӑварни, вӑл йӗркесене малалла тӑсни ҫыннӑн ӑс-тӑнӗнчен нумай килет. Тӑрӑ тӗслӗх анчах ҫӗнӗ масар йӗркеленӗ янӑ кивӗ масар ҫинче мӗнле пулнӑ, унта та ҫавах. Теперь тепӗр сӑмах. Вот ак ҫакӑнта пасаркаларӑм акӑ Тархан центрта кунта акӑ Шинкарей. Вот Акуенче акӑ унта халь те чулсем пур, унта Шинкарей йӑхӗсем. Теперь йӑла йӗркене упраса хӑварни питӗ лайӑх терӗмӗр. Ҫӗнӗ масар уҫнӑ пинне тӑвӑрсӑр утмӑлмӗш ҫулта. Ҫӗнӗ масара уҫнӑ чухне ак ҫакӑнта мӗнле расположени пулнӑ пирӗн ваттисем пӗрле ларса канашласа илнӗ хыҫҫӑн лери ҫӗнӗ масар ҫинче те если алӑкран кӗмелле пулсан сылтӑм енче Тархан, варринче Шинкарей и сылтӑм енче кӗтесре Эмменюксен йӑхӗсем. Юлашкинчен асӑнма ларсан та ҫак йӑхсем пурте ӑрасларнӑ. Ӗлӗкрен вӑл пинте ултҫӗр ҫулсенче ял уҫӑлнӑ пулсан масар ҫине наярнӑ килсе пытарнӑ тата пӗр икӗ ҫул пак ҫул ҫемьепе килнӗ авалсем. Ҫав вӑхӑтран пуҫласа паянхи куна ҫитиччен пирӗн Чӑвашкассинче ҫак йӑхсем эртелпе пӗр пӑшала ларнӑ, пӗр пӑшала ларса асӑннӑ ваттисене сума суса сума суса вӗсене каласа хӑварнӑ, эпир сире асӑнатпӑр, эсир пире асӑнӑр тесе. Тавах паянхи лару-тӑрӑва, уява хатӗрлекенсене, ку чаплӑ пуҫарӑва ырлакан тата пулӑшакан ял-йыш ҫыннисене, аякран пире сума суса килнӗ хаклӑ хӑнасене. Тайма пуҫ ҫакӑнта Кивӗ масар ҫине пуҫтарӑннӑ Чӑвашкасси ҫыннисене, вӗсен, вӗсен шухӑшӗпе пурӑнакан аякри тӑван чӑвашсене ырлӑх-сывлӑх, тавах сире пурнене. Ҫапла пултар! Приложение. Эй, Турӑ, эй, ҫӳлтӳ Турӑ, ирӗк пар пире. Эй, Тархан, ирӗк пар пире. Эй, Шинкари, ирӗк пар пире. Эй, Элмендук, ирӗк пар пире. Кӑкарса пычӗ. Нурлӑ. Пӗшкӗнсе. Эй, тӑвансем! Ҫӳлти тӑвансем, ирӗк пар пире ҫак палӑка лартма, уҫма. Василий Алексеевич. Василий Алексеевич. Василий Алексеевичпа Анатолий Васильевич уҫма ирӗк илчӗҫ ҫак палӑка. Картузсем. Картузсем пулмалла. Астуса юлар, ачасене вӗрентсе хӑварӑр. Ваттисен пехилӗпе пурӑнмасассӑн пирӗн халӑх пӗтет. Пурне те тата пуҫ. Ял-йышсем, тӑвансем, ҫак палӑка уҫма пулӑшакансем укҫа-тенкӗпе, ӗҫпе ҫак палӑка лартма пуҫарса яракан ҫынна Анатолий Васильевича тепӗр хут салам, сывлӑх, телей. Вӑл пулмасан палӑк пулмастчӗ, тӑрӑшман пулсассӑн. Идея параканӗ юрӗ, вӑл другое дело. А ӗҫлекенӗ тепӗре вӑл. Ҫавӑнпа та ирӗк парсамӑр пире ҫак палӑка уҫмашкӑн. Каҫарӑр-ха, каҫарӑр-ха, каҫарӑр. Ку кӑштӑ мана ытлашши мухтаттӑр-ха эсӗр. Ку шухӑша Василий Алексеевичӑн. Василий Алексеевич калама пулсан, пулмасан пире пушак пырса та кӗместчӗ ку япала. Вӑл каланипе кӑна эпир ку япалана пуҫласа ятӑмӑр. Тепӗр, тепӗр хут калап, кунта эпӗ кӑна туман, пӗтӗм ял тунӑ, кӳршӗ ялсем те пулӑшнӑ, пурте. Кунта мана ялан сайдашы, сайдашы. Василий Алексеевич, атя уҫӑ Вот пирӗн чӑваш тӗнчинче тепӗр историллӗ пулӑм паян пурнӑҫа кӗчӗ. Скажи, это ҫакна. Ялта, ялта. Виҫӗ сторон ҫаврӑнмалла пулать. Пирӗнтен? Пурте пӗрле. Мана паран Виҫҫӗ. Кӑшкӑна сарӑлса. Сарӑлар икӗште тата сарӑлар-ха икӗште. Тата сарӑлар-ха. Эпир карангына дошли до этого. Если вот так со стороны смотреть. Ты какой круг даешь? Я уже три. Эс мана вӑхӑтӗнче мӗн чухлӗ мухмӑр чӗрттернӗ? Халӑхӑн никӗсӗ вӑл, чун никӗсӗ. Кунта паллӑ тӗпчевҫӗ каларӗ, Чӑвашкасси хӑҫан пуҫланни тесе. Эпӗ пӗр сӑмах ҫеҫ каласшӑн. Эп хам те мӑнҫавар пулсан та чӑваш ҫӗрӗнчен, чӑваш ялӗнчех пурӑнатӑп. Анчах вот пирӗн ялсем патӗнче пӗр 10-20 ҫул ҫухрӑм хушшинче Муркаш районӗпе Етӗрне район чиккисенче ҫавӑн пек ялсем пур. Ҫармӑҫкасси, Чӑвашкасси, Мишеркасси, Паментеш суйма памасть. Хыҫҫӑн Пушкӑрт, Ирҫе, Калмӑккасси. Ӗнтӗ анчах Чӑвашкасси пысӑкки эпӗ кунта кӑна куратӑп. Чӑвашсем авалтанах пулнӑ. Эпир Эпир чун никӗсӗ вӑл. Ваттисене пуҫ тайма пултарни. Эпир хӑҫан ҫын пулатпӑр? Хӑҫан эпир ваттисене асӑнма пултаратпӑр? Ват ҫынна Турра асӑнма пултаратпӑр? Хӑҫан эпир ваттисене пӑхма пултаратпӑр? Хӑҫан парӑма тавӑрма пултаратпӑр? Вара эпир тин тулли теме пулать пире. Эй, пӗлӗте, ҫӗре шыва, пӗтӗм ҫут ҫанталӑка тытса пӑхса тӑракан мӑн Турӑ, мӑн Турӑ амӑшӗ тата ачисем. Пӳлӗхҫӗ, пӳлӗхҫӗ амӑшӗ тата ачисем. Кӗпе Турӑ, кӗпе Турӑ амӑшӗ. Пурнӑҫа пӑсса тӑракан Турӑ тата ачисем. Хай пӳрен ӗмӗр сывӑ паракан Турӑ. Турӑ амӑшӗ тата ачисем. Перекет Турӑ. Пур ырлӑхран, пур ӗҫрен перекет парса пар. Перекет Турӑ амӑшӗ тата ачисем. Эпир ҫӗнӗ йӑла кӑлармастпӑр, авалхине пӑрахмастпӑр. Эй, Аслӑ Турӑ, пире малашне те хӑвӑн ҫуттупа ҫутатса тӑр. Пурнӑҫра тӗрӗс ҫул кӑтарт. Атте-аннерен, ваттисенчен писме ан пар. Ларӑпӑр. Хураллӑ пултӑр. Ҫитес эрнере чылай ҫумалла тет. Кайнӑ чухне пӗр вӗҫӗ, килти картара тепӗр вӗҫӗ, шыв хӗрринче татти-сипписӗр утмалла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Уя хире тухнӑ чухне вунӑ сухапа 12 ҫӳрепе тухмалла пултӑр. Пур ӗҫ те вырӑнлӑ пултӑр, тӳри пултӑр, пӑрҫа пек хӑмӑлӗ пултӑр, хӑмӑш пек. Пайта курма пултӑр, ӗҫне курма пултӑр, лайӑх пуҫтарса иртмелле пултӑр. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Эй, Турӑ, сар хӗвел ҫутатнӑ пек, кӗмӗл уйӑх шунӑ пек, анлӑ Атӑл чӑнлӑ шывӗ те юхнӑ пек, пур тыр-пул тупӑшӗпе савӑнмалла пултӑр, выльӑх-чӗрлӗх хунавӗпе савӑнмалла пултӑр, услам кӗмӗлпе усӑ курмалла пултӑр. Тӑван халӑх Чӑваш касси сарӑлса пынипе савӑнмалла пултӑр. Ӳсӗҫсен тутлӑ калаҫмалла пултӑр. Пӗр-пӗринпе килӗштермелле пултӑр. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ну, пирӗн кӗлӗ малалла пырать, кайран Мучук тата пуҫланӑ ялта, ҫапла вӗт? Ну, хамӑр енчен сире пӗтӗм тӗнчери чӑвашсене пӗрлештерсе тӑракан пӗртен-пӗр организацинчен Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫинчен Николай Федорович Угаслова питӗ пысӑк салам. Хамӑрӑн облаҫра пурӑнакан чӑвашсенчен унӑн ертӳҫи пулнӑ май эпир чӑваш йӗркисене пӗтерме памастпӑр, каларӑм вӗтӗ. Сирӗн влаҫ хӑй пурнӑҫӗпе пурӑнать пулсассӑн, халӑх хӑйӗн пурнӑҫӗпе пурӑнать. Юрӗ, халӑха хальччен нихҫан та ҫӗнтереймен. Яковлев уявне эпир ирттеретпӗр юпа уйӑхӗнче, октябрь уйӑхӗнче. Пирӗн Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ 150 ҫул тултарать, вӑл йӑлана пӗтерме юрамасть. Хам енчен эпӗ питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Тав хучӗпе итле-ха. Эпир тӑхӑнтартасшӑн ҫакӑнта ҫав тери тӑрӑшса ӗҫленӗ сирӗн Хвандеев Федот Николаевич нумай ҫул хушши чӑваш энергине тытса пынӑ вӑй-хӑватне шеллеменшӗн, чӑваш этеплӗхне хӑйсен хушшинче, халӑхсем хушшинче сарнӑшӑн. Облаҫри чӑвашсен наципе культура автономийӗнчен сире тав хучӗ Федот Николаевич. Питӗ пысӑк тавтапуҫ. Ну, пирӗн лайӑх йӗркепе лайӑх чӑваш арҫынне кӗпе тӑхӑнтартаҫҫӗ. Наци, наци хреснаша хамӑр пулатпӑр. Тавтапуҫ. Иван Яковлевич Яковлев каланӑ, эпӗ туса пӗтереймен ӗҫсене эсир туса пӗтерӗр тенӗ. Сирӗн те малашлӑх, эпир хамӑрӑн ваттисене пуҫ тайса вӗсенчен пилӗк илнӗ, ҫапла вӗтӗ. Ырӑ йӑла-йӗркесене ҫамрӑксене парса хӑварасчӗ. Чӑваш чӗлхине пӗтерес марччӗ, йӑла-йӗркене пӗтерес марччӗ. Йӑла-йӗрке пӗтсессен пирӗн чӑнах та халӑх пӗтет. А халӑх вӑл чӗлхе халӑхпа пӗрле ҫуралать. Тӑван чӗлхе пӗтни тӑван халӑх пӗттӗр тенине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, сывӑ пултӑр пирӗн чӑваш халӑхӗ, чӑваш чӗлхи, чӑваш пулса ҫуралнӑ, чӑваш пулса хамӑр пӗр-пӗринпе чи ҫывӑх тӑвансем пек пурӑнар. Ҫапла пултӑр. Халӗ эпӗ сӑмах паратӑп Чӑваш наци конгресӗн вице-президентне Тимӗр Геннадьевич Тяпкина. Тата пуҫ хисеплӗ Николаевич, Угаслов Николай Федорович чи малтан сана пуҫ тайма каларӗ. Сӑмах конгресс ячӗпе калама каларӗ, пӗрлешсе тӑнипе. Чӑваш, чӑваш ҫӗкленсе пыни куҫкӗрете. Администрацинчен пулнӑ пирки политика пирки, паллах, эпир каламасан та пултарамастпӑр. Владимир Владимирович Путин Шупашкар килсен университет умӗнче хӗллеччӗ вӑл, вӑл ҫавӑн пек каларӗ. Россия многонациональная страна, многоконфессиональная страна, много языков. В этом есть сила нашей России, сила нашего государства. Ҫавӑнпа та эп таятӑп Чӑвашкасси ҫыннисене эсир паян кунччен упраса хӑварнӑ хамӑр йӑла-йӗркене, хамӑр тӗне. Ҫавӑнпа вӑл йывӑр паллах сире, йывӑр. Йывӑр ҫулпа, анчах та эсир, эсир хамӑр, хамӑр йӑлана пӑрахмастӑр, сутмастӑр. Ҫавӑнпа хам сӑмахран эпир мӑчавӑрпа Билялтан, аякран, пирӗн патӑр уже чулхуламалла ҫармӑссем. Ҫармӑссем те ҫавӑн пек вӑйлӑ пурӑнаҫ. Ҫавӑнпа эп тахҫанах кунта килсе сирӗн ума пуҫ таяс тетчӗ. Тӗлӗнмелле хисеплетпӗр сире, конгрессра сире пӗлеҫ. Конгресс та тӗллевӗ пӗтӗмӗшле ҫавӑн пек хамӑр йӑла-йӗркесене, хамӑрӑн атте-аписене эпир маҫок, мамок тепӗр. Вӗсем паян ҫӳлтен пӑхаҫ, пӑхаҫ та вӗсем савӑнаҫ. Пӗтмест, пӗтмест, аталанать. Авалхи, авалхи сӑвар пулхансем ҫакӑнта вӗсем пулнӑ. Кунтан, кунтан Чӑваш Ене кунтан куҫакан тесе каласан, а кунта пулнӑ сирӗн центр. Ҫавӑнпа Нирпай пире Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе, ун президенчӗ ячӗпе хушу кӑларчӗ. Хисеп хучӗпе чыслама. Чи малтан Озиков Анатолий Александровича чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ҫав тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн хучӗпе чысланӑ. Анатолий Александрович Мачев кунтаччӗ. Анатолий Александрович, Анатолий Александрович Пирӗн районӗнчи пӗрремӗш номерлӗ чӑваш, Чӑвашсен наципе культура автономийӗн председателӗ. Ҫавӑн пекех Василий Алексеевич Селендеева, Николай Федорович Шугаслов Пӗтӗм тӗнчери конгресӑн пуҫлӑхӗ саламлать. Садюхин Андрей Васильевич. Командировкӑра ӑна Анатолий Васильевич парать. Эпӗ хамӑр Чӑвашсен наципе культура автономийӗнчен Анатолий Васильевич Садюхина ятарласа эпир тум ҫӗлеттертӗмӗр сунара ҫутҫанталӑка тухмалли ҫурҫӗрти Раҫҫей ҫарӗн ҫӳлти шайри офицерсем тӑхӑнакан тумтир. Кунта илсе килме манса карӑм. Автономи кӑна тӑхӑнтартатпӑр. Хаҫатра тухать, Елена Николаевна пичетлесе кӑларать. Парнесӗр юлмасть. Тата Анатолий Васильевич. Олег, такана пулса. Халь аяла аяла анатпӑр та. Мӗнле? Аяла анатпӑр та үчүклесе такана пулса. Тата йӑли-йӗркине ҫӗнтерсе тӑватӑр. Тата Пӗчӗккисене. Хӗвел вон лерен тухать. Хӗвел тухӑҫсене. Ангелина, иди сюда. Сейчас Курга. Зигрет, зигрет он. Ку пӗчӗккен те. Да, пысӑк. Тазик, тазик. Ҫук, ҫук, пӗчӗкки сидеть, сидеть. Сидеть? Она шыв запма кӑна вӑл. Пӑх, ярса пӑх эс, амаска. Сап сапӑк эс, сап пурпӗрех. Сембе хамӑр ялти выльӑх. Антон Васильевич, ай, аккунда-тӑр-ха, Мӗнле чӗтренмес? Чӗтренет, все. Вон чӗтренчӗ. Малта туртса илчӗ пӗрре. Пуҫӗнчен сап. Ҫавӑн пек юрать. Да-да. Юрама. Юрӑхлӑ йышӑнать. Соня, замужем нельзя, дети. Дети маленькие, уйдите отсюда. Турӑ сире ҫиме панӑ. Кунне илмелле. Не, ӗмӗт кандре тӑватпӑр, кандрасем ҫыхатпӑр, лентӑсем. Ӗмӗтленмелле пултӑр. Тавах, ман хыҫҫӑн пурте. Анатолий Федорович, кӑмӑлсем мӗнле? Кӑмӑла кари мӗнле? Юрать. Тархасшӑн. Малтан монтаж тунӑ чухне хӑван хушаматна ятна шывна кала. Мана тоже Тимӗр теҫҫӗ. Леш официальный ҫынсем Владимир Ярухин. Унта краевед енӗпе, ҫулҫӳрев енӗсемпе, Мадевар енӗпе Юхам ҫӗнӗ Ҫӗпрел районӗнчен Тутар Республикинче. Эпир уже пӗр вунӑ ҫул уже ялта ҫавӑн пек ӗлӗкхи йӑласене ирттеретпӗр. Пире, конечно, хӑш-пӗрисем вӑрҫаҫҫӗ. Вот тӗне кӗнӗ те, если Христоса кӗнӗ те, вот ӗлӗкхи япаласем язычество теҫҫӗ. Язычество мар, вӑл пирӗн ӗлӗкхи историсем. Эпир ӑнлантарса пар. Асаттепе асаннене юратан, кукаҫипе кукамуна юрататна тет. Юратап тет. Значит, пирӗн ӗлӗкхи вӗсем йӑласем мӗнле тунӑ, вӗсене кӑтартса пымалла. Ҫамрӑксем, основной ҫамрӑксем манса ан кайччӑр тесе. Ҫавна ако вӑл пиртен кана килме вӑл чӑвашсене, ако ӗмӗт кантри тесе ҫыхнӑ йывӑҫ ҫине ҫыхаҫҫӗ. Пирӗн пирӗн ялсенче вон салтака ӗлӗк нумай ҫулакан, 25 ҫулакан чухне нухрата мӗн тунӑ, алшӑлсем ҫыхса хӑварнӑ мӗнсене. Ял пуҫне хӑш-пӗр ҫӗрте вӑна Куциниск районта та пур, йӑласем пур, ытти ытти халӑхсенче те пур. Ӑҫта та пулин хӑнана кайсан или ӑҫта та пулин экскурси мӗне кайсан лентӑсем ҫыхаҫҫӗ, кам алшӑлли, кам тутӑр ҫыхса хӑварать, хӑйӗн ӗмӗтленсе шухӑшӗсене ҫавсене кӗлтуса кашни хӑйӗн шухӑшӗпе. Ӑна тӗрӗссипе ҫавӑн пек, ну, халь пурте мӗн тӑваҫҫӗ, ӗлӗк мӗн тунӑ ҫамрӑксем кӑна кам качча кайман, аламан, пусахсем тейӗпӗр. Пусахсем нумай халь килсе. Салтака каясем. Мӑшӑрсене тупӗҫ. Ҫамрӑк ачасене халь шкул пӗтернӗ те вӗсем мӑш вӗренме лайӑх кӗрӗҫ. Вот ҫавна кӑтартса парсан тӑвасшӑн. Все, килмеҫҫӗ, что ли? Да, хӑварап киле. Юрать. Ҫырса аттуна мӗн туса? Юра. Принял. Эй, бисмилле, эй, Турӑ, эй, ҫӳлтӗ Турӑ. Ҫырлах пире, ампӑрах пире. Сана асӑнатпӑр, сана тархаслатпӑр, сана пӑхӑнатпӑр. Пирӗн килӗсене хапӑллисем. Ҫырлах. Тунӑ кӗлӗме кӗлле кӗтӗр, тунӑ пӑхӑла пултӑр. Качча кайма вӑтнӑ ҫитнӗ ҫамрӑк хӗрсем качча кайччӑр. Ҫамрӑк, ҫамрӑксем ӳсчӗр, ваттисем пурӑнччӑр. Килес инкексенчен, вӑрӑсенчен, хӑрахсенчен аякка сийӗр, курайман тӑшмансенчен аякка сирӗр. Эй, ҫӳлти пилӗкҫӗ, пирӗн пек, пире тепӗр ҫак вӑхӑта ҫитиччен усра. Килӗшӳсене тутарса тӑр. Усалтан, чиртен, витсен сыхласа тӑр. Каҫарӑр пире, ваттисем, эпир сире каҫарнӑ. Хӗрсем лайӑх ҫынна качча каясчӗ тейӗр. Ҫитӗ-сакӑр ача тумалла пултӑр тейӗр. Мӗн тумасан мана вӑрҫатӑр. Япӑх кӗлле тунӑ Претензий кӑшта ҫырмалла. Давай завязываем. Хаҫат тухса тӑтӑр, тираж ӳстер. Там больше нет никого, что ли? Ну-ка. Халь хыҫҫӑн ватсем кайсан Да, Хаяс давай. А Хаяс давай говорят. Тугур, тугур эде, тугур бурде, тугур. Келер, келер, келер эде, тугур, тугур кирсем. Кала, кала, кала. Кала, кала, кала. Пӑкапӑр, пӑкапӑр. Пакетни гор, пакетни гор. Пакетни хвар. Пакетни гори, пакетни до команда. Hoca var, hoca var, yara var. Hop, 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 hop. Geri aldan, geri aldan. Товар каланы? Леонид, товар каланы? Сейчас кават. Писес ленден. Хызы писес. Чӑн-чӑн кӑларать. Кунта та ажур тусах кайнӑ.